Seya mense esibesithilo ke ubajonga sithanga nqa bayaqalwa kubani siyayenza qha nathi and senze by Motherwell apha kwamonde imbolo ngathi se-rich ngathi like ezicouch ngathi namazinyo like yebona ngathi ayindim nimbo nimhle ndinxibene neclace entwana yam phaa ku-TikTok isibane akaka ingxolayo ya salute bantu gawalala kaka usadam salute usadam indithengele nge-299 yazi akaka ka-TikTok salute siyabangena ndihlele nye TikToker estrongo followers danko masibangene. I ain't playing with these niggas. Gotta get this bag right. Catch a nigga locking up in traffic, bet he don't see past at the red light. Nigga gotta get your head right. Ya silapha kwamonde Seya show ayikabina gama podcast gcola utywala bungasponsorishwanga kuthiwa masibukele hlene out ka-TikTok. That's why sifake so. That's why si-fakes. Kanindibona ndingacingi uba ndiphila le life fake plastic but ke plastic emnandi ekusehotbana ugrand sharp down manakho safe nabo number one enomtim ka umuntu wabantwana umtika yeah ndichilo nje ta umtika ndichilo bravo umtika two different things ndithe mtika yabona ndithe ndim umtika ndichilo ta shabrut umtika sesiduko ya sesiduko sami umtika umazaleni ngujwaha oh sure no wonder unesidima iziduko ezindala ezo abantu abanesidima